Канал Алимы Шамильского района представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا إلى دين الإسلام. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб исламияб жамагӀат! Хасго гӀумачӀунеб гӀолилаб гӀел, тӀадги хириял, жидедалъун кинабниги исламияб рахъ, исламияб хӀукмуги, исламияб шаригӀатул гӀилмуги кинабниги тушбабаздаса цӀунизе сабаблъунги рукӀунел, жидедалъун цинги церехун аралги хадур рачӀунезеги кинабниги батӀулабщинаб жоялдасан халкъ цӀунизе жидее Аллагьас тавфикъги кьурал, къуватги кьурал гӀадамал. Нужеда гьабсагӀаталда дица гьикъанани, нужее гӀакъилавлъун вукӀинищ бокьила, ахӀмакъавлъун, гӀабдалавлъун вукӀинищ бокьила абуни, цонигияс тӀаса бищилароха ахӀмакълъиги гӀакъликълъиги. Кинасго абила, дие Аллагьас гӀакъилавлъун вукӀине бокьилилан абун. ГӀакъилавлъун вугев чиясда лъазе ккола гӀумруялда жаниб бищун цебе къваригӀунеб жоги. БукӀани лъикӀаб, гьечӀониги гӀемер кӀудияб авара гьечӀебги. Гьеб жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Масала, гьабсагӀаталда нужее гӀелмуялда тӀасан гьабураб Карим-хӀажияс кутакалда рагӀа-ракьан рищун бицанаха, гӀумруялъ дагьабниги пикру гьабулев чияс, халасан гӀумруялъ жиндаголис кин-кин кӀочонеб, наслабазеги хадубги бицинегӀанаб гӀемераб жо бицана. ХӀакъикъаталда гъос бихьизе гьавулав вуго бецавги канавги, унтаравги сахавги, хваравги чӀагоявги, ахӀмакъавги гӀакъилавги кин гъол чагӀазда ращадал рукӀунгутӀи, гӀалимавги жагьилавги гъол ращадал рукӀунгутӀи. Гьанже гъол ращадал рукӀунел заманда лъикӀаб рахъалдехун, пайда бугеб рахъалдехун, бугеб рахъалдехун гьетӀизе ккеларищха инсан? Гъос рицунеб гъол гӀелмабиха, малар киналниги, гъол гӀелмабазул тартиб цӀунизе ккезехъин буго гӀакълу бугев чияс. Кинаб къагӀидаялда? Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, «ХӀужжатул Ислам ва Биркатул Анам»илан абун, «Исламалъул хӀужжа»йилан абун, кинабниги дуниялдаго исламалда жаниб цӀар щварав чи вуго гьев. Гьесда гьикъараб заманалда гьаб гӀелмуялъул тартиб кинаб къагӀидалда гьаб цӀуниле, гьаб цӀалиле, тӀоцебе щиб цӀалиле, кӀиябизе щиб цӀалиле, гьагъадин тартиб гьабураб заманалда батӀа-батӀа гӀалимзабаца кьолаха, гъолъие жаваб цинги тӀоцебе нахӀву цӀалила, цинги сарф цӀалила, гьаб цӀалила, доб цӀалила, гъозул цо жедерго тартиб кьуна. А имам Гъазалияс абулеб буго, гӀелмуялъул тартиб бугила, щиб жоялде гъорлъе инсан лъугьунев ватананиги, гьагъав жив гъорлъе лъугьунеб жо цӀали. ВукӀа абе гъов магӀарда вехь. Вехьасулги буго гӀезегӀан гӀалимчиясда гьикъи жо. ВукӀа гьев цӀулал устар. Гьев цӀулал устарасулги буго гӀалимчиясда гьикъизе гӀемераб жо. Дида ракӀалда буго, цо нухалда Султан МухӀаммад, нужеда рагӀун ратила, кӀудияв гӀалим вукӀана, жинда релълъарав гӀалимчи, гӀарабазецин цӀа дагьал гурин гьечӀо гьадав. Гьес абуна, жиндир гӀумруялде, халатан гӀумруялде гьадинан жанире къватӀире лъугьунеб къагӀидалда букӀанила бусурбаби, шаргӀиял хӀукмаби, дуниялалъул боцӀиялъул, ризкъиялъул, цинги нафакъабазул, цинги гъол ирсазул, гьел суалазда тӀасан рачӀун чагӀи. Амма фаризаяб какалъул суалги бицунзила, гьеб гьикъизе цо магӀардаса цо вехь гурони гӀумруялъ вачӀинчӀила. Гьев вехьас жинда гьикъанила: «Я Султан МухӀаммад, гьаб дица балеб гьаб как, хӀакъикъаталда, гьаб дуца тӀахьазда рекъон, гӀелмуялда рекъон, гьалда данде кколеб бугищан абун, дуца цо жиндир хал гьабейин, жинцин цо дуда цебе как балин». Бан буго аскӀоб как цинги, рагӀинан кинабго жоги цӀалун, цинги рукӀине кколел цинги загьиралда цинги гьарулел кинабги черхалъул цинги багъавчарчила какида хурханщинал руканги гъобги цӀунулаго, гъоб хӀисабалда цинги бан буго гъосул как. Гьеле гьев чи гурунани, гӀумруялда жанив цо чи вачӀинчӀила какил цӀехун. Хал гьабун бихьиха нужецаго. Гьанже инсанас шагьадат битӀарадаса нахъе, инсанасе какил гӀелмуялдаса цебехун цӀализе цоги щиб гӀелму бугеб? Гьеб какил гӀелмуги лъачӀого, цоги тӀехьалде квер бигьанани, гьев щив чи ккарав, гьев гӀакъил ккаравищ? ВукӀа абе гьев, кигӀан гӀемерабги гӀелму цӀаларуги. Амма какил жоги лъазе гьабиюн хадуб гурони, гъол тӀахьазе квер бозе бегьизе вукӀинчӀо чияс, какил жо лъазецин гьабичӀого бегьулеб буго цоги-цогилде квер. Гъоб бакӀалда жаниб цо дагьаб нафсиял мурадалги раккулел гуро. ТӀоцебесеб иргаялда инсанас кӀвар кьезе ккеларищин, Аллагьас тӀадлъун бачӀараб гьадагӀан кутакаб, Аллагьасул кутакаб рахӀмат гьаб, нилъее битӀун бачӀараб, гьоркьов Жабраил малаикцин гьечӀого, вахӀюцин гьечӀого нилъее битӀун бачӀараб фаризаяб как. Гьеб фаризаяб какалда жаниб бугебщинаб, букӀунищинаб гӀелму гьеб тӀалаб гьабизе ккеларищин инсанас. Ккоге ракӀалде нужеда, цинги цо имам вугила ва цинги гӀелму буги, гӀалим вугила жойилан абун, цо досул какихъ балагье. Доб бакълъухъа кӀудияс кигӀан кӀудияб гӀелму цӀаларо, кигӀан кутаго чийилан вугонаниги, хал гьавулаан гъосул какалъул, хал гьавулаан гъосул какичурилъул, хал гьавулаан. Гьагъалдалъун гуронани, кигӀан гьеб гӀадатияб хӀисабалда гӀелму цӀикӀкӀараб гъо чиясе щибниги къимат кьолароан. Фаризаяб какалда жаниб дос кидаго абулеб букӀана, дица баракаталъе масала дирго рахъалъан гьечӀого, дие бокьун буго гьаб бакӀалда дандин лъарал чагӀи, гӀемерисел чагӀиги, тӀарикъаталда ругелги ратизе бегьулелъул, нужееги цинги, нужееги даб гӀишкъуги бачӀине, нужееги, нилъеего баракатги бачӀине, гьесул равхӀаниги нилъеда аскӀове бачӀине, досул, гьал чӀахӀиял чагӀазул рагӀабиха. Масала, бакълъухъ кӀудияс кидаго абулаанха. Киданиги ракӀалда гьечӀоха, гьабсагӀат цо нухалдацин аскӀове щвараб заманда какилги бицинчӀого цоги жо дос бицун ватӀалъарищ досасейилан лъаларо. Абулеб букӀана, щибаб къоялъ балаги бугила, халасул гӀумруялъ балаги бугила, жакъаги базе лъалаги гьечӀеб какила, абулаан. Ва щиб масала, гьанже гьададагӀан камилаго къагӀидалда жинцаго как балев чияс, масала, щибдайин гьалда гъорлъ буго, гьанжеги лъаларо жойилан кколаан ракӀалде. Босун гъол тӀахьал цӀалар заманда, какил хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял имамазул тӀахьал цӀалар заманда, гьанже бичӀчӀунеб буго, как базе лъалев чийилан гӀадамаца, масала, дунго рикӀкӀаниги, дидаго гъоба жаниб лъала гьечӀеб жо. Гъоб цӀалар заманда гъолъул рагӀа-ракьанго гьечӀеб хӀисабалда кколеб буго. Масала, тӀасахъа, загьиралда нилъеда рихьулел, бихьулел багъаварчачи, какилъ гьавулел багъаварчачи жиб-жиб рукну гьавулаго, гъоб загьирги камиллъичӀого, батӀин букӀине ресго гьечӀеб жо буго гъоб. Гьедин гӀелму чӀезавураб жо буго. Загьир букӀине кколацин тӀоцебе, гьанже гъоб загьирги баян гьавун, гьанже щола инсан батӀиналдехун. Жанисеб рухӀанияб рахъалдехун цинги хадуб щолго. Балагьар заманда баянго бихьулебго, как балайиланги абун, как гъов чияс хӀакъикъаталда бихьизабураб къагӀидалда как балайчӀолъи. Какилъе лъугьунев чияс абун буго, гъосул букӀине ккела кӀиго хӀинкъи. ТӀоцебесеб хӀинкъи, жиндир гьаб как Аллагьас къабул гьабиладай. Къабул гьабиладай абураб хӀинкъи букӀине ккела. Гьанже къабул гьабулелъун, масала, кӀиабилеб хӀинкъи букӀине гъосул. Аллагьас гъоб как сабаблъун, бадиб гъобги кьабун, гъолъулцин гъоб сабаблъун гӀазабалъулъе ккечӀого хутӀиладай. Гьанже хал гьабеха. Цо ханжу цӀалкӀулаго дова Россиялда кьанда, дова гъаситӀузда кьанда, гӀодой чӀун йикӀарай цо бабулияца малъараб алхӀам аттахӀияталда лъиниги лъун, 70-80 сонде щвезегӀан машгидалда йихьвадун цинги гьагъаб алхӀам аттахӀияталда какги бан вукӀине ккани, гъов чи тӀубарав чи вукӀине рес буги. Гъос пикру гьабизе ккеларищ, гьаб масала, дица гьаб масала, гьаб алхӀам битӀун цӀалулеб бугодай, гьаб алхӀамалъул ругел гьал хӀарпал дица хисизе гьарунани, гьалъул магӀна хисичӀого букӀине бугодай. Гъоб хӀинкъи буго гъосда нахъа. Гъосда тӀадаб буго гъоб. КигӀан, масала, 70 сонде вахар вукӀаниги, гъосда тӀадаб буго алхӀамги аттахӀиятги букӀине кколеб къагӀидалда, гъалатӀ кколареб къагӀидалда лъазе гьабизе. ГӀемерал чанги имамзаби руго, жал имамлъун тараб заманалда, жидеца цо лъабго-ункъо моцӀалъцинги тӀад чӀун кигӀан хералги, кигӀан гӀисиналги чагӀи фаризаяб как дурусаб къагӀидалда, бегьулеб къагӀидалда базе малъулел. Амма цо-цо чагӀи руго, гӀемерал руго гьединал миллатцин гьелъул гьечӀел, имамзабилан хӀалтӀулаги ругел. Хал гьабизе ккела, масала, цо пуланав чи ватанани, нужер ракӀги чӀарав, как динги гъоб битӀун гъобги гьабулев чи, гъос кинда гьабулайин гӀаги хал гьабизе ккела. ГӀемер кӀудияб жо гуроха, масала, какида жаниб лъугьун, какида жаниб нилъеца хӀалтӀизе фаризаяб жо, гьеб жо лъазабиги, гьелъул магӀна лъазе гьабиги. Масала, как, масала, щибниги рухӀанияб рахъалъан, цинги жанисан батӀинияб рахъалъан щибго гьечӀого бараб какалъул имам Гъазалияс абулеб буго, мун как баравилан вукӀунгейила. БатӀинияб агьлуялда жаниб худур-хушугӀ гьечӀого бараб как каклъун рикӀкӀунебгоцин гьечӀо. Абулеб буго имам Гъазалияс, хатиаби лъабго бутӀан цо бутӀаги. Бащалъе бажаричӀони лъабго бутӀан цо гӀакӀила, какил цинги хӀузуралда гьабун букӀине ккела гъоб какилда жаниб жо. Лъабго бутӀан цо бутӀаги. Гьебниги гьечӀеласа нахъе, гьеб жо хӀакъикъаталда как барав чи гурила гъо. Гъов вугила цого цо как теялдалъун хвалчен кьабизе букӀараб хвалчен горбодаса нахъе босарав чи вугилахо, кинниги гъос ба загьиралда как банилан бугелъулха, амма хӀакъикъаталда гъоб какалдасан жони гъосие гьечӀила. Фаризаяб как буго, жиб ЦохӀо фаризаяб как халасан гӀумруялда жанибцин Аллагьас къабул гьабулеб къагӀидал борчӀун, бан борчӀун гъосул кканани, гьев чиясул черх, МухӀаммад ГӀарифас абуна, къаддасаллагьу сиррагьу, гьев чиясул черх цӀаялъе хӀарамлъулила. ЖужахӀалъе гьев чиясул черх хӀарамлъулила. Гьеле гьедигӀан кутакаб жо буго фаризаяб как. Гьанже фаризаяб какалъул гӀелмуги лъана, гъобги куцана, гъобги къачӀана, гьанже байбихьила хасинги цоги-цоги гӀелмабазда, цоги дагьаб гӀатӀидабизе, жиндасанги халкъалъеги букӀине, жинцаго гӀамалги гьабизе, жинцаго гӀамал гьавуна, гӀадамахъе щвезабичӀо, гьеб мехалъги ккола бащадаб гурони Аллагьас алъур жо тӀад гьабичӀо, тӀубачӀев чи. Жинцаго гӀамал гьабичӀо, гӀадамазе бицана, гьеб мехалъги кканаго бащалъи гурони гьабичӀев чи. Жинцаго гӀамал гьабизеги, цогиязехъе щвезабизеги, гьеле гьелъидал Аллагьас гъосие гӀелму кьола бугеб. Гъоб, масала, нилъеца историялъул, гьаниб рехсечӀищха, гъоб цебехун букӀараб история лъаларев чийила, гъов чи хӀакъикъаталда лъикӀаб квешалда цӀар чӀезегицин кинаб къагӀидал нилъехъа щваравлиги, дов ГӀабдулхӀабис ХӀажияс абулаан, УхӀлисас, история лъалев чи вугилаха, историк вугилаха кутакалда бищун гӀумру халатав чи. Щай гъосацинги чамалиги гӀасрабаздаги веказдаги цебехун букӀарщинабги лъалеб. Доваса вахъарабцинги гьаниве нилъехъе щвезегӀан лъикӀлъи кин бачӀараб, квешлъи кин бачӀараб. Кина-кинал сабабазалъун, масала, лъикӀавлъун гъоца кӀвезе, чӀунзе кӀвараб, кина-кинал жалазалъун инсан квешлъиялде ккарав. Сон къоги ана. Метер къо бачӀинебги лъаларо. Гьанже гӀакълу бугищ хал гьабизе ккеларищ гьав жив жаниб бугеб замана? Гьале гьаб жакъа къо, жакъа къолъулгицин гьале гьаб сагӀат, гьале гьаб лахӀзат. Гьалдасан босизе ккеларищ пайда? Гьаниб рехсоларагӀана дида, щуго жо бугила, жиндилъул гӀаксалда цогияб бачӀинеб дин цинлъиз тӀалабизе кколеб жо. Ва бакӀал жинда гӀолохъанлъиялъул рехсолеб букӀана гъоб. Абухъего дов ХӀасан устарасги, къуддиса сирругьу, дов жанив вача, гьанже вахъине къватӀив вахъине ккунаго хвеланго, дов гьанже къватӀив вахъун заманазда, гьадинав дов щукӀан гьавунила, бихьинал гӀадинги рукӀаха нужиланги авнила, надин нуцӀада квералги чӀван, цинги авнила, воре, вореха нужеца. Херлъидал хадуб гьабизелин авнцинги гӀибадат нахъе бахъунге. Херлъиялдаго цадахъ гӀолохъанчиясе данде-ккун херав чи кигӀан загӀипав чихъе вукӀуна. Херлъиялдаго гьагъадинабго къагӀидалда ва гӀибадатги загӀиплъулеб батанила усул. Гъолъул хал гьавар заманда дагьавниги гӀакълу бугев лъимацаги, дагьавниги лъимазе тарбия, исламияб тарбия кьезе гӀакълу бугел уммуцаги гӀодосанго лъезе ккела рокьи исламалдехун. ГӀелмуялъ бихьизабулеб буго, лъабго соналда щвезегӀан, гьитӀинаб лъимазул лъабго сонда щвезегӀан, нилъеца баккизабураб чувство, ай, асар, черхалъул асар, рокьи, хинлъи, рихьин, гьаб кинабго рахъалъ асарха. Гьагъаб асардила хадуб хутӀараб 100 сонде щвезегӀан гӀумруялда вугеб мехалъгила, гъоб лъабго сонде щвезегӀан гъосие щвараб жоялде бахунарила. Нилъеда бихьулеб гъоб гьитӀинаб мехалъго. ГьитӀинаб мехалъ, гьитӀинаб заманалдаго, масала, хӀатта эбелда уриб лъимадецин буго асар, гъой эбелалъцинги Аллагь рехсолеб, берцинаб бакъаналдаса зикру бачунеб щвел заманда гьагъаб лъимадецин буго асар. Гьагъаб гӀолеб лъимаде эбелда ургьибгоцин буго даже хӀатта гъол цинги магӀна гьечӀеб хозяйствода жаницинги, дугӀа-бакьалда рукӀунел чагӀазулцинги гъудул рукӀунел зарарги, цинги хӀакъикъаталда бугеб гьаб лъел-рахъалда бугеб пайдаги эбелда ургьисанго байбихьула гьаб лъимаде щвезе. Гьедин къагӀидала масала, кинида бугеб замандаги, гъол масала, щибго жоцин бихьуларо, щибго жоцин рагӀунареб замандацин гъоб лъимер, масала, гьагъал гьагъаб къехсалда нилъеца лъикӀабщинаб жоялдехун гьетӀизеги гьабун, гъоб лъимер гӀезавунани, гьагъаб лъимадулцин лъабго сонде щвезегӀан, гъоб лъимадул бижараб гъоб асар, цо жо бокьизе яги цоги жо рихине, гьагъаб асар инсанасулъ букӀине тӀадаб жоха. Гьеб асар гьагъаб лъабго сонде щвезегӀан баккулел гьагъазулъ, цинги хадуб бачӀунеб жо цӀакъ дагьаб гурун букӀунарилан абун буго. Гьединаб бугелъул, хириял вацалги яцалги, нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккела, доб заманалда гьале гьаб сагӀаталда гьав Сайфуллагьил хал гьабеха, гьале гьав чиги дунги тӀоцеве дандчӀвараб заманда, гьанже гьадагӀан, масала, хӀакъикъаталда жиндирго язрулечностьги цӀунарав гьадинав чи инсан вукӀун вугоха. Гьав чиясдагицин дун божулароан доб заманалда. Цо щинав гьадинав вугода, дудинав вугода. Гьел гьединаб къагӀидалъ ккезабун букӀана совет хӀукуматалъ нилъеда, масала, цоцадехун отношение. Дун институталда цӀалулеб заманда цо кӀиго чи гурун институталда вукӀинего инчӀо как балев. Гьевгицин бакълъухъа кӀудиясул дурцги цойги бакълъухъе вукӀана. ТӀокӀав чи вукӀинчӀо. Жакъа хал гьабеха. Ва щибаб жо ГӀадат бугила гӀемерлъанан учузлъулеб, гӀажаиблъи адаб кинаб, гӀемерлъанан хилалъулин абун бихьула дун ЦӀадаса ХӀамзатица жиндирго дол «Дир дарсал» абураб, «ГӀумруялъул дарсал» абураб жалазда. Досинги живго хвелалдаса ункъо къо цебе ккун радиоялдасан доб кьезе кьуна. ХӀакъикъаталда доб ЦӀадаса ХӀамзатил дол «Дир дарсал» абураб жо, доб букӀана дос назмуялдехун бачараб Расуласул хӀадис. БацӀцӀун Расуласул хӀадис букӀана, дида кколеб букӀана ракӀалде, гьав ХӀамзатица хъвараб гьаб «Дир дарсал» абураб жо, гьаб жо ракӀалдасанги лъазе гьавун, гьалда рекъон напс куцанани, дие тӀокӀаб гӀелмуцин къваригӀинарин. Дие щибго жо къваригӀинарин гӀумру ккезавун дида ракӀалде. ГьедигӀанги ва гӀалимзабазул кӀалдухъан бачӀараб жоялъул цинги совершенно батӀаяб души букӀуна. Жакъа нилъее гьаб цинги цӀа бигьаго щола буго нилъее. Нилъ мурадалда щвезехъин руго. Дов Ибрагьимил ГӀуради, дов СултӀан МухӀаммадица абуна Дагъистаналда рахъарал гӀалимзабазулила, Ибрагьимил ГӀурадиясде, рахӀимагьуллагь, гьесде щвараб фикъгьиялъул гӀелмиялъул рахъалъанги, дова докиса Гелбахъалда дова гӀура дов ГӀумар Зияуддин. ГӀумар Зияуддин, досде щвараб хӀадисалъул рахъангила Дагъистаналъул цинги гъол кӀиявго чиясде щвараб гӀалимзаби рихьун гьечӀила хӀелилан. Хал гьабун бихьиха, гьагъадина цереккун рукӀарал гӀалимзабаца кинаб къагӀидаялда гъол гъоб даражаялде рахаралали. Гьа, лъицаха гьукъун вугел нилъ, масала, авараглъун вахъине инсанасда кӀолароха. ТӀокӀаб жо, ХӀасан устарас абулеб буго, къуддиса сирругьу, инсан нахъ чӀвараб жо гьечӀила Аллагьасул. Авараглъун вахъине кӀоларилаха, гьелде щвезегӀан тӀокӀав инсан нахъ чӀвараб жо гьечӀила, инсан жинцаго тӀалаб гьабунани. Гьадинги додинги кинасан унги унеб гьаб времянка. ГӀакълу бугев чияс, масала, цо лъикӀаб мина базе байбихьараб, доб мина капитальный балде цебеккун цо времянка бала. Времянка цо тамихъа цинги доб мина гьабун бахъинанха. Амма гъов гӀакълу бугев чи вугони, гъосинги времянка сундулъун банги, хӀакъикъаталда капитальный къагӀидалда доб мина бала, доб ниживго вукӀар, жанив вукӀинеги мина баларищ? Гьелеб хӀисабалдаги гӀакълу бугев чияс гьаб времянка, доле доб мина балев чияс доб времянка гьадин, гьале гьаб времени нилъее кьураб гьаб дагьаб заманалъул гьаб жоха. Гьебгицин кигӀан мехалъ гьанив вукӀинеги гьебги лъалареб. Лъида гьаб сагӀаталда лъалеб, гьаб сагӀаталда чӀаго гьаб бакӀалъан къватӀив жо вахъин вугилан абун? Цо инсанасеб жо лъаларогури. ГьедигӀан гӀорхъи чӀвараб къагӀидалда гурони нилъее лъайги Аллагьас кьун гьечӀеб заманда, жив вугеб заман, жинди Аллагьас кьураб гӀумруялъул лахӀзат. Гьеб жо гӀадада кканани, гьеб мехалъ гьев чиясда цӀа щибха лъелеб? ВукӀанин кверхьун танани гурони гъосацинги гьабизе жо гьечӀо. Дир батӀаго гьаб сагӀаталда гъоб дица бицунеб къагӀидалда гъоб как дурусаб къагӀидалда гьабизе кканани, гъолъие чара гьечӀого къваригӀараб жо бугоха алхӀамги аттахӀиятги. АлхӀамги аттахӀиятги чара гьечӀого хӀажалъула махражалде. Махражги гьезиги гьечӀого, махражалда рекъон хӀарпалги рахъичӀого, алхӀам цӀаланин гъосул алхӀам лъугьунароха, хириял вацалги вацалги. Махражаги, дов гӀурису кӀудияс абун буго, къуддиса сирругьу. Исламалда жанир дила махраж тӀадаб букӀин, фаризаяб букӀин, гьеб жоялда тӀасан суал гьечӀила. Ва амма тажвид, цо-цо чагӀаца гъоб тажвидцинги гӀажамиязецинги гъодинал цо гьунар гьечӀелцинги, тавфикъ гьечӀел гъодин чагӀазе гъоб цо тӀад гьабичӀого тун бугила, жив-живгоги живго тӀадаб гьечӀин авализе гьоркьов вугила, амма махражалда тӀасан щибниги дос щиб бичӀила. ГӀасаса МухӀаммадицаги абун буго, махраж тӀадаб гьечӀин, тӀадаб букӀиналда рази гьечӀев, гьев махраж тӀадаб гьечӀин авулев чила ункъавго имамасул мазгьабалде рекъон куфруялде инелде хӀинкъи бугила. Гьел гьезан кӀудияб жо букӀинги лъан, дица халавна, нилъер Дагъистаналда, дол гӀарабияца кӀалин ваха Дагъистаналда гӀелму бугила, ва амма Къуръан гьечӀилаха. Абиларищ, ва Къуръан цӀалул чагӀазухъ гӀенеккараб заманда, чанги чагӀазухъ гӀенеккизе гьаданцинги Къуръан цӀалул заманда, ва Къуръаналъухъ гӀенеккейилан Аллагьасул Къуръанда жаниб аятцин бугоха. Гьеб аятги букӀадгогицин гӀенеккизе бейзехъин гьечӀо, гъос цӀалулебги жолъухъ балагьараб заманда. Гьел гьедин къагӀидалда Къуръанги лъазабун, даже хӀафизлъун вахъинеги вахъун вачӀинехъин вуго цо чи, алхӀамцин цӀализе жиндие хӀарамаб букӀарав. Дица цо чагӀалде абизе ккана, алхӀам цӀализе хӀаранаб букӀаниха дуе, гьеб дуца цӀалулеб къагӀидалда. ХӀафизлъунги вахъун вачӀун вугав. Щиве, гьасие машина къуран муха. Гьасие къуран муго кун-кун косолдаги бергьун машина. Аллагьасалуги гъов вукӀарани, цин тӀоцебе гъос алхӀам аттахӀияталдасан байги бихьун, гьаб махраж тажвидги цӀалун, цинги хадуб байбихьила гъор хӀифз гьабизе. Гьеле гьединан бугелъул, нилъеца Къуръан, нилъее Къуръан буго, гьагъаб нилъеда гьоркьоб бугеб, гьагъаб цинги Дагъистанда бугеб, цинги гьагъаб гӀунгутӀи тӀагӀине гьабизе. Гьеле гьеб мурадалда нилъеца барагьун буго фондалда хасаб центр изучения Къуръана. Гьеб централдасан пайда босулеб буго магӀарулацаялдасаги Дагъистаналъул чагӀацаги цӀикӀкӀун, ингушица, чачанаца босулеб буго цӀикӀкӀун. Чачаназул цо машгид рагьулеб бакӀалъ, ахӀараб бакӀалъ, ингушазул ахӀараб заманда дица гьезда абуна, нужер гьаб машгидал райги, гьаб исламияб хъвамги, гьаб кутакалда гьадасан вохунги вугин дун, баркалаги бугин нужее. Ва амма, ну, гьеб машгидалда, машгид бугинха, жинда жаниб гӀибадат гьабизе кколеб бакӀ. Масжид, сужда гьабулеб бакӀ. Гьеб сужда гьабулеб бакӀ машгидалда жанив лъине кканани, гьениб хӀакъикъияб гӀелмияб канлъи букӀине ккеларищ? Нужеца, масала, гьаниб как балел чагӀазда сужда малъи гьабузе яги, как базе яги малъизе ккеларищ букӀине ккола? Масала, нужер хӀарп, мацӀалда жаниб гӀемераб такрарлъунин хӀи, хӀалха вихьана, ухӀа вихьана, хӀалха ва хӀа шайна рукӀунин. АлхӀам, гъова, имам гъова михӀрабалъув лъугьарзамда, «АлхӀамдулиллагьи», илан цӀалил нужер чагӀаца. Цоялал релъанхъана, цоялазда квеш бихьана. Гьав магӀарулас бицун, гьаб, нилъ инжитал роргинал ракӀалде ккун базилаха. Амма гьагъаб сагӀаталда Евкуров, дозул Юнусбек, президент, доли дозин вукӀине ккелев президент, ахӀун цо рокъойхунгун, муфтиги ахӀун, гьадабго къотӀи гьабизавуна. Гьадабго къотӀи гьабизавуна, гъоб махраж тажвид цӀализесинги Дагъистаналъ чидай кумекилан. Рачана, гӀурил рачана, цо 14 гӀисин лъимал рачана. Гьанже дол гӀисин лъималцинги радалиса бер рагьаралдаса нахъе, макьидаса ричӀаралдаса нахъе къасде макьи, бер къанщизан гьоркьое бачӀунищинаб жо. РетӀел ворчӀараб малъ абулеб рагӀи, макьилъ ворчӀараб малъ абулеб рагӀи. Гьанже хадусинги туалеталде кӀинго абулеб рагӀи, гъваса нахъусин абулеб рагӀи, какичули магъалъ гъораруги аскарал киналниги кванда цеве хадуб, кӀудияв гьитӀинав данде ккараб малъ абулеб, кинабниги жо адабият малъанцин гъозда. Гьанже гъол лъимал доре щвараб малъ абулеб дос, вагь! Гьал гӀисин лъималаца, 10-11 сонлъул гӀисин лъималаца гьабураб жо, нилъер гьанила чӀахӀиял гӀалимзабил ругел чагӀаца гьолайчӀила. Гьанже ритӀун рачӀана Гумбеталъуре ЦӀиликье нижер росулъе гӀалимзаби, махӀалабиги цӀаларал, ИхӀяалги цӀаларал, саламаталцинго гӀумруялдал гӀалимзаби рачӀана цӀидасан Къуръан цӀализе. Валлагь, гьел лъимал, гьел чагӀаца хӀайран гьавуна нижер росу. Сундул рахъалъан? КӀвар кьеялъул рахъалъан. Релъеда къатӀокӀаб гьоркьоса къотӀилеб букӀинчӀила гьаракь. Гьагъаб тажвидалдасанги гьаб жиб-жиб ккун хӀарп куцун. Гьагъаб хӀисабалдасанги, лъураса, гьезул адабияталъул рахъалъангиха. КӀудиязул адаб. Гьанже цо херав гӀолохъан чи гъува вихьанани, гъо ингушиста, вортун инегун зубасан цо къандалъу бигьа-гьун, гъосда аскӀов лъолаанила, гъосда лъазе, гъосда тункизеги тункизе кӀолароанила, гъосда аскӀов, гъосда гъоб къандалъу аскӀов лъун букӀин лъазе гьавулаанила. Гьел чагӀи регӀулел заманда ункъо-щуго моцӀ лъвараги рукӀун, вукӀине кколеб къагӀидада, Къуръан цӀалиги малъун ана гьел чагӀи, гьел чагӀи регӀулел заманда росдаца магӀарухълъун битӀухъе, гӀодун халкъ. Гъоз росулъ лъимал букӀара, гъоз гьабулеб букӀара нур. Районалдагицинги, райондеги, глава районасеги гъоз ахӀен, гъораги кӀодоги, гьанже чачанаца авла, гъоре фондалде даже правительстволъул чагӀицин ритӀунги рачӀана баркала кьезе, жедер гӀумруялда жедеда бажарулеб жо гьабичӀел нужеца магӀарулаца жеде. Гьале гьанже щиб гьабун бугеб? Гьагъав жив-жив чи, жив-жив лъугьа вукӀарав чи, гьагъав мужавидлъун вахъарав чи, парахат цо-цо райондеги распределить гьавун, дов тӀавун вугоцинги Къуръан малъизе цӀидасан, гӀалимзабазеги Къуръан малъизе, гьедин малъизе лъикӀал харжалги чӀезавун вуго гьал чагӀазе. Гьанже гьелдаги гӀорхъичӀун чӀечӀого, телевизоралъги бицунебго, методика преподавания махраджа и таджвида по Дагестану. Гьеб жо кӀудияб рагӀи буха. Гьеб бокьа-бокьараб цинги цо чӀухӀарал чагӀазда абизе кӀолеб рагӀи гурого. Цинги доба буго, цинги доба доз авулеб буго, цинги лъабго нух буго, жедер цо бакӀалъ бугила, лъабго рикьи бугила. Гьаб нухалъ гьаб рикьиялъ гьадинсан айин авулила адабияталде, чачанилъе. Гьадинихъ бугел цоги нух. Гьаб бугелисе гӀелму тӀалаб, гьаб гӀелму, гьаб нух бугелисе Дагъистаналде. Дагъистаналде гӀелму тӀалабазе. Гьанже цойги нух бугелисе гӀибадаталъе. Гьаб нух бугелисе Макка-Мадинаялде доре айила. Гьеле гьединан признательный къагӀидалда ай мукӀурлъун, цинги доз кутакалда баркала кьолеб буго нилъее, цинги жедеялъе кӀудияб баракатги дошибги бачӀанилан абун. БичӀчӀарал чагӀаца гъоли гъодин гьавула. Нужерги гьанже гьаб сагӀаталда гьаб жамагӀаталъулги Аллагьасе рецц буго, нуж рихьизе, цинги гьаб жо бицинеги дун гьаниве вачарав. Муъминчиясул пайда гьечӀилан абун буго, жив вихьараб мехалъ муъминзабиги рохичӀунани, муъминзаби рихьараб мехалъ живгоги вохичӀунани. КӀудияб рохел буго, Аллагьасе рецц буго. Гьадинан гьадиназун гвачилалъухъ. Цинги дида ракӀалда буго, нужер росдал хӀурматги гьабун. Масала, цоги-цоги росабазе цо-цо кӀи-кӀи бакӀгурун букӀунареб батаниги, нужеца абурагӀан чи, 10-14 чи вачине кӀолаха нижеда, нижерго фондалде. Гьагъариги рачун, чӀобого реголеб бакӀги, квен-тӀехги, гъозие малъулесин, мунтазабизе хержги, кинабго жоялъул цинги гьадав цо вугев вас купецас гӀадин хьихьизе вуго. Цинги нужеего бокьарав чи унго-унго мужаввид, международный къари вахъине, нужее Къуръан батани, цинги, пожалуйста, гьел чагӀи ритӀун рачӀанани, обе 14 анцӀу чиясе щвезегӀанха, цо хасаб цо сезон нужер росдае посвятить гьабила. Аллагьасул калам берцин гьабизе цӀализе бокьи. Гьев чи ккола хӀакъикъаталда, цо нухалда ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу, ва цо макьу бицун заманда, ва Саид МухӀаммадги вихьунила гьадин-гьадинги гъосие цо сипаталги бицун буго, гьанже гъосда гьикъун буго, АхӀмад кивилев вугевилан. АхӀмадилла цинги малаикзабалъугилан абун, гъоб авлуго живго гьаракь кьун гӀодан ЧӀикӀаса кӀудиявха. АхӀмадиде бакълъухъа кӀудияс авлан, нужер хъизанда гьоркьогицин, тажвидалъул рахъалъан бищун камилав ва бищунев АхӀмад ва щай гьанигъо гьитӀингоги вукӀун гъосдацинги, гъосулцинги гибкость, гъосул подвижностьго, пластичность, ай, бокьа-бокьар къагӀидада кӀветӀкӀал хисизеги кӀвейги, цинги бокьар къагӀидада цинги мацӀ хӀалтӀизеги кӀвейги, цинги гъоб хӀал, цинги гъоб гьитӀинго цӀаларалде, гьитӀинго гьабаралде релълъун бачӀунаро, но гъалатӀ битӀизазе бажарниги, нахъа гӀун хадув гъосул цинги цо кӀудияв, цо мужаввидан абилев цинги гьедигӀан душурав чи лъугьун вахъунаро. Гьедин бугелъул, хириял вацал, париза, масала, инсанас шагьадатги битӀун, бусурманлъун гъорлъараса нахъе дида бихьулеб бакӀалъ, как къачӀалде жо бащалъуларо, гьеб как къачӀайги лъугьунаро махраж гьечӀого. Гьалеха, гӀемер халат бицун щибилеб. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.